بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хӀайваналъул сурат бахъиялъул, ай хӀайваналъул сурат гьабиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб шаргӀалде данде кколареб жалаздасан бугин абун хӀайваналъул сурат бахъи, гьеб хӀайваналъул сураталъе жинца щай гьабулеб, гьеб жоялде хӀайван нахъе хутӀизе рес букӀунареб гьебги гьечӀогун, ай чӀаго хутӀулеб куцалда гъоб хӀайван бахъизе хӀарамаб бугин абун, кьедалда букӀа гъоб, яги тӀохалда букӀа, яги занавесалда букӀа, яги ретӀунеб ретӀелалда букӀа, яги бахун чӀезабураб къандахьалда букӀа. Гъолда рехьараб хӀайван букӀунареб бугонанигицин, гьединан хӀайван бахъиги бугин абун шаргӀалде данде кколареб жалаздасан. Щегорехи гьеб хӀайваналъул сураталъ жинца рехьенхьи гьабулеб букӀиналъе гӀоло хъанчазе цинги гьединаб хӀайваналъул сурат бахъараб жо бугонани, нехеца рехсарал жалазда жаваб гьабизе тӀалъуларин абун, гьелъул гӀаксалда жаваб гьабизе хӀарамаб бугин абун гьеб бакӀалде ахӀарав чиясе. Амма месед гӀарац баччейин абунани жинда тӀад камилаб сурат бахъараб, гьелъ зарал гьабуларин абун щегорехи, гьеб букӀиналъе гӀоло хӀажаталъе гӀоло, гьединго гьеб букӀиналъе гӀоло хӀалтӀи гьабиялдалъун, гьеб гӀарац-меседалдалъун жиб гӀодобегӀанаб гьабулеблъун, гьединго вачӀине бегьулин абун жиндихъ сурат бугеб бакӀалде жиб суратги гӀодобегӀанаб гьабулеб, мерхьунеб халичалда бахъун бугонани, тӀамулеб жоялда бахъун бугонани, яги тӀад регулеб, кьижулеб, тӀад рачулеб къандахьалда бахъун бугонани, яги крышкаялда, яги столалда, яги тарелкалда, яги парччиялда бахъун бугонани, гьениве вачӀине бегьулин абун, гьединго хӀайван бугонани, жиндир бетӀер къотӀараб бахъараб, гьенивги вачӀине бегьулин абун, щегорехи бетӀер къотӀараб букӀиналдалъун хӀайваналъул чӀаголъи тӀаса унеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم ولو على نحو أرض تصوير حيوان وإن لم يكن له نظير». ХӀарамаб бугела, ракьалда рехьаралда бугонанигицин, хӀайваналъул сурат бахъизе, ракьалда бугонанигицин, хӀайваналъул сурат бахъизе, ай сурат гьабизе хӀарамаб бугела нехеца рехсараб куцалда, ай чӀаго букӀарабани чӀаго букӀунеб куцалда, ай бетӀер къотӀун гьечӀеб, къаркъала къотӀун гьечӀеб гьединаб куцалда, камилаб куцалда хӀайван бахъизе ракьалда бугонанигицин хӀарамаб бугела. Доб хӀайваналъе, ай жиб ракьал тӀад бахъулеб букӀа, цогидаб жоялда тӀад бахъулеб букӀа, рехьараб хӀайван гьечӀонанигицин, гъоб нехеца бицараб, куркьби ругеб чу гӀадинаб, яги инсанасул гьумер бугеб хӀинчӀ гӀадинаб, гьединаб бугонанигицин, ракьалда рехьаралда бугонанигицин гьеб хӀайваналъул сурат гьабизе хӀарамаб бугела. نعم، يجوز تصوير لعب البنات، لأن عائشة رضي الله عنها كانت تلعب بها عنده صلى الله عليه وسلم كما في مسلم. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, ясазул, ясикӀабазул сурат гьабизе бегьулела, ясазул, ясикӀабазул сурат бахъизе бегьулела, щегорехи ГӀайшат радияллагьу гӀангьа жий йикӀиналъе гӀолойила. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀой гьел ясикӀабаздалъун жий ясандулейлъун. Аварагасда аскӀой саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀой ГӀайшат радияллагьу гӀангьа гьел ясикӀабаздалъун ясандулей йикӀиналъе гӀоло ясазул, ясикӀабазул сурат гьабизе бегьулела. Гьединан хъван бугеб гӀадинан аварагасда аскӀой ГӀайшат радияллагьу гӀангьа ясикӀабаздалъун ясанде йикӀанин абун, имамул Муслимил кьучӀал хӀадисазул СахӀихӀул Муслим абулеб тӀехьалда жаниб. وحكمته تدريبهن أمر التربية, гъо ясазул, ясикӀабазул сурат бахъизе бегьиялъул хӀикмат щибин абунани, гьелъул хӀикмат бугела гъол ясазда малъи, тарбия кьеялъул иш, гъозие лъимер гьабураб мехалъ, кӀудигӀараб мехалъ, гъол тарбия кьеялда руунлъизе рукӀине, гьеб тарбия малъун, эхиялъул бугела гъоб ясикӀабазул сурат гьабизе бегьулеб. ولا يحرم أيضا تصوير حيوان بلا رأس خلافا للمتولي. Гьединго хӀарамаб гьечӀела хӀайваналъул сурат бахъизе, доб хӀайваналъул бетӀерги гьечӀогун, бетӀер тӀаса къотӀараб хӀайваналъул сурат бахъизе хӀарамаб гьечӀела. Амма Мутавалли абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдайила. Гьес абулеб буго, гъодинан бетӀер гьечӀонаниги хӀарамаб бугин абун хӀайваналъул сурат гьабизе. ويحل صوغ حلي ونسج حرير لأنه يحل للنساء، نعم، صنعته لمن لا يحل له استعماله حرام. ХӀалалаб бугела украшениеби тӀун, гьеб украшениеби гьаризе хӀалалаб бугела, гьединго дарай бессизеги хӀалалаб бугела, щегорехи гъоб дарай бессизеги, доб украшениябиги хӀалтӀизаризе руччабазе хӀалалаб букӀиналъе гӀоло, эхиялъул гъол украшениеби тӀезеги, гьединго дарай бессизеги хӀалалаб бугела. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб украшениеби гьариги, гъоб дарай бессиги, дарай гьабиги, гьев чиясе жиндие гьеб хӀалтӀизабизе бегьулареб гьеб хӀарамаб бугел. Бихьинчияс гъоб бегьуларебхидал, эхиялъул гъосие абун гъоб гьабизе хӀарамаб бугила. ولو دعاه اثنان أجاب أسبقهما دعوة، فإن دعواه معا أجاب الأقرب رحما فدارا ثم بالقرعة. КӀиго чияс цо чи ахӀананийила бетахъе, гъозул ахӀиялъул рахъалъан цӀикӀкӀун цеве ккарасе жаваб гьабилел. Дун ахӀанани кӀиго чияс бетахъе, ахӀиялъул рахъалъан гъозул кинав цеве ккарав, гъосие жаваб гьабилила. Цингийила кӀияцаго цадахъ гъов ахӀанани бетахъе, гъозул цӀикӀкӀун гӀагархиялъул рахъалъан гӀагарасе жаваб гьабилила. Гъов гӀагарав ватичӀонанани, цинги рукъалъул рахъалъан гӀагарда вугесе жаваб гьабилила. Цинги гьединан рукъалъул рахъалъан гӀагарда вугев дов ватичӀонанани, можори рехиялдалъун гъосие жаваб гьабилила, кинасе можори бачӀараб жаваб гьабизе, гьесие жаваб гьабилила. وتسن إجابة سائر الولائم كما عمل للختان والولادة وسلامة المرأة من الطلق. Суннатаб бугела гъоб бахӀаргьариялъе гореб хутӀарал бетаби гьарулел ругонани, мисалалъе босун, суннат гьабиялъе букӀа, химер гьабиялъе букӀа, чӀужугӀадан гъоб хӀарачӀваялдаса сах-саламатго хутӀиялъе букӀа. Гьединал жалазе бетинабунани гьениве ахӀиялдалъун жаваб гьабизеги суннатаб бугила. وقدوم المسافر وختم القرآن وهي مستحبة في كلها. Гьединго гъоб бетин гьабулеб бугонани, сафаралде арав чи сафаралдаса вачӀиналдалъун, гьединго Къуръан лъугӀиялдалъун, гьединан ахӀанани бетинабулаго гьелъиеги жаваб гьабизе суннатаб бугила. Гьаб кинабго нехеца рицарал бетаби гьаризе, нехеца рицаралщинал жалазулъ, гъоб суннат гьабиялъе букӀа, химер гьабиялъе букӀа, чӀужугӀадан гъоб хӀарачӀваялдаса сах-саламатго хутӀиялъе букӀа, сафаралдаса вачӀиналъе букӀа, Къуръан лъугӀиялъе букӀа, гьел киназулъго гъоб бетинабизе суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀванагӀан суннатал жал тӀуразе, гьединго тӀадал жалазда тӀадчӀей гьабизеги, хӀарамал жалаздаса рикӀкӀалъизеги. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.